la pluie tombait sans relâche depuis le début de l'après-midi. Le ciel semblait pleurer quelque chose que personne ne comprenait encore. Les rues étaient vides, les lampadaires clignotaient doucement sous le vent. Et sur le vieux porche en bois d'une petite maison de campagne, Mimo, le jeune charrot tigré, attendait. Sa maman, Luna, n'était toujours pas rentrée, cela faisait 3 heures qu'elle était partie à l'hôpital. Elle lui avait promis « Je reviens avant la tombée de la nuit, mon amour. Sois sage. » Mais le soleil était déjà couché, et l'obscurité avait avalé le monde. Mimo avait l'habitude d'attendre. Mais ce soir, quelque chose clochait, une peur sourde lui nouait l'estomac. Il ne pouvait plus rester là, immobile. Il sauta du porche, et, sans même prendre son manteau imperméable, il courut sous la pluie. Ses petites pattes glissaient sur le sol mouillé, mais il n'arrêta pas, il traversa les chemins de terre, les flaques profondes, les ruelles qu'il connaissait par cœur. « Maman ? Maman, tu m'entends ?» Il alla jusqu'à la gare, pensant qu'elle aurait pu s'arrêter voir quelqu'un. Rien, il courut jusqu'au marché, où elle aimait acheter des herbes pour ses infusions. Vide, puis, le cœur battant à s'en faire mal, il fonça vers l'hôpital. Les grandes portes vitrées s'ouvrirent avec un souffle froid. Une infirmière, surprise de le voir seul, accourut. « Mimo ? Tu ne devrais pas être ici. Viens. » Il la suivit sans un mot, le ventre noué, le pelage trempé, ils montèrent les escaliers en silence. Arrivée devant une chambre, elle lui ouvrit doucement la porte. « Elle est là. Elle t'attendait. » Sur le lit, allongée, pâle et fragile. Luna, sa maman, son monde, elle tourna lentement la tête, sourit faiblement. « Tu es venu. Mon petit Mimo. Tu es si courageux. » Mimo s'approcha, posa sa tête contre elle. « J'avais peur, maman. J'ai cru que tu ne reviendrais pas, je n'ai jamais voulu que tu vois ça. Je voulais que tu gardes de moi une image forte. » Elle inspira doucement. « Écoute-moi bien, mon trésor. Ce monde, il est parfois dur. Mais toi, tu es plus fort que tu ne le crois. Je le sais. Tu as un cœur pur. Et ce cœur, il va changer des vies. » Les yeux de Mimo s'emplirent de larmes. « Ne pars pas, maman. S'il te plaît. » Elle leva doucement sa patte, la posa contre sa joue. « Je ne pars jamais vraiment. Je serai là. Dans le vent. Dans la lumière du matin. Dans les battements de ton cœur. » Puis, dans un souffle paisible, elle ferma les yeux, et le silence, ce silence si lourd, s'installa. Mimo resta là. Figé. Le cœur brisé. Les larmes se mêlant à la pluie qu'il avait emportée avec lui. Le ciel s'était dégagé. Le soleil, timide, perçait les nuages comme une promesse de renouveau. Mimo sortit seul de l'hôpital. Le pelage terne, les yeux gonflés, mais quelque chose avait changé. Il leva les yeux vers le ciel, et murmura « Je te le promets, maman. Je deviendrai un chat digne de toi. Je prendrai soin des autres. Je ne laisserai personne seul sous la pluie. » Et ce jour-là, sous les larmes séchées du ciel, un petit chat blessé devint un cœur. Même dans l'absence, l'amour continue de guider nos pas. Et parfois, une perte douloureuse peut faire naître en nous une lumière que rien ne pourra jamais éteindre.